Mɛ ce Atlantique TV kpɔ́ntɔ́, mi kúdó lě hwenu kúdó gbejínɔ nú Web TV lěhunkɔtɔn. Mi ɖésú tunwun tɔn mɛ jɛ lé gan yɛ xo, hwenu yɛ su dó lě hwenu jɛ́n wɛ nyɔ́. Mǐ nɔ wá nɔ mi gɔ́n kpódó vodún mǐtɔn lɛ́ɛ kpán, hwɛndónú mǐtɔn lɛ́ɛ kpán. Éhɔ́nmɛzángbe ɖokpó ɔ́, mǐ tunwun tɔn mɛ jɛ lé kpódó Web TV Atlantique kpán, mǐ kpó mi kpó wá nɔ kpɔ́ nú ganxixo yɔ̌yɔ́ ɖé. Ganxixo yɔ̌yɔ́ énɛ́ ɔ́, mǐ dó hǔn lobo wá xɛví e hwɛ̌n mɛ wankɔ́, lo wá hunnɔgán Gbɛdónǔɖagbe Alɔmasún gɔ́n, lobɔ nǔ ɖagbe e ɖo vodún tlɔ́n mɛ é, mǐ ko ɖɔ mi azɔn ɖokpó ɖɔ lé Gbɛdónǔ ɔ́, hunnɔgán tlɔ́n wɛ n'i. Hǔn ɖagbe e ɖo vodún tlɔ́n mɛ é, nǔ e ɖ'é mɛ bɔ gbɛtɔ́ nɔ yi sú hɔn vodún tlɔ́n é, ani ka se mɛ gbɔ é ka bɔ é hɔn yi sú vodún tlɔ́n? Vodún tlɔ́n étɛ́ kɔn nɔ wa, ɖagbe tɛ́ ka ɖ'é mɛ, nyanya tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Gbɛtɔ́ ají ɔ́, mi ná tunwun tɔn jí, mǐ ná nɔ mi gɔ́n nú é hwe byɔ́ nukún xwe 20 yi 25 mɔ̌. Nyi ɖokpó ɖo atɛ jí ná nɔ wɛ ǎ, mǐ kpó mɛɖaxó Marius Mikɔ kpán, mǐ kpó kpɔ́ ɖo fí ná nɔ wɛ lo ná yí hunnɔgán sín jǒnɔ. Marius Mikɔ, kwabɔ. O Balopi, é ná cɛ nú we. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí. Hǔn mǐ sɔ́ ná kan kwín nú takín dín ǎ. Mɛɖaxó hunnɔ Gbɛdónú Alɔmasún. Mi ɖɔ nú mǐ, étɛ́ wɛ mɛ e ma mɔ do nú tlɔ́nkpétɔ́ Ɖeka Alafia, étɛ́ wɛ é hɛn ɔ́ é ná sí tunwun? Étɛ́ nyí tlɔ́nkpétɔ́ Ɖeka Alafia? Tínmɛ tɛ́ wɛ è hɛn ɔ́ è nǎ ná tlɔ́nkpétɔ́ Ɖeka Alafia? Tínmɛ e è nǎ ná tlɔ́nkpétɔ́ Ɖeka Alafia sukpɔ́. Mɛ e ɖo atínkɛn ɔ́, a ɖu vodún ɔ́, è nǎ dó su nú we. Tínmɛ wɛ. A ɖu vodún ɔ́, è nǎ dó su nú we. Tínmɛ wɛ. Lo ɔ́, gǒlo vodún, nǔ e ɖ'é mɛ bó sísó bɔ è nǎ tínmɛ tɔn ma nɔ vɔ ǎ wɛ nyí ɖɔ jí mɛ ɖé, nǔɖé ma ɖo gbigbo wɛ ǎ, a sixú mɔ gǒlo vodún gbeɖé ǎ. Adǎn ɖé ná gbigbo wɛ dandan. A sixú ɖo xwí ɖo xɔ towe sá, akwɛ́ ɖo así we, akwɛ́ ɖo así we, jɛ̌ ɖo así towe, bó ná ba gǒlo vodún mɔ ǎ. Ɖo kléwún mɛ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo fí ɔ́, nyɛ hunnɔgán Gbɛdónǔɖagbe Alɔmasún ɔ́, gbɛ̌ wɛ gbɛ́ ɖo fí bɔ mǐdɛɛ mǐ mɔ tlɔ́n. Nɛ̌ é ka gbɛ́ gbɔn? Xwe ɖokpó tɛgbɛ ɔ́, xwe ɖokpó tɛgbɛ mɛ ɖokpó, xwe ɖokpó tɛgbɛ mɛ ɖokpó. Mǐ wa gbɔn ɖěbǔ ɔ́, mǐ nɔ gán ǎ. Fí ɖé mǐ wá jɛ hunnɔgán Hwezí jí, bɔ Hwezí kplá mǐ sɔ́ yi Toyigɔ́n Aya Tɔyi sín asá mɛ, ɖo Sogán Avavósan, bɔ yě zé vodún ɖ'ayǐ nú mǐ. Ée yě zé vodún ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ kú ǎ. Vodún ɔ́, è zě ɖ'ayǐ bɔ gbɛtɔ́ ɖě jijɔ jí ɖo fí, bɔ xwé ɖo xwé jijɛ wɛ, gle gle jijɛ wɛ. Nyɛ mɛ ɖo fí bó nyí hunnɔgán Gbɛdónǔɖagbe Alɔmasún ɔ́, vodún wɛ mɔ hwɛ̌ có da asi, vodún wɛ mɔ hwɛ̌ có ji vǐ. Nǔ e vodún mì ɔ́ bó nyí ɖagbe ɔ́ sukpɔ́, bɔ ɖě wa nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é wɛ nɔ ɖɔ. Mi ɖɔ zán ɖé din ɖɔ jí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ vodún ɔ́, adǎn wɛ nɔ mɛ gbɔ bɔ è nɔ yi su vodún ɔ́ lobo nɔ yi mɔ ɛ, bɔ é ɖagbe ɖ'é mɛ è nɔ wá mɔ. Vlavo adǎn ɖo mɛɖé gbo wɛ ɔ́, é hɛn ná yi mɔ vodún kpɔ́n ɖɔ yě wá yí vodún ɖó xwé gbe nú mì alǒ vodún ní wá xwé gbe wɛ a? Afɔ tɛ́ tɛ́ è kɔn nɔ ɖe có vodún ɔ́ nɔ sí wá xwé gbe nú mɛ? Nǔgbó wɛ, adǎn ɖo gbigbo wɛ ɔ́, Mawu gbɔn fí ɖé gbɔn fí ɖé bɔ é gló ɔ́, é wɛ ní tlɔ́n tɔn. Ma nyí ɖɔ a ma gbɔn fí ɖěbǔ ǎ bó wá tlɔ́n ati ɖi n'i ǎ. Hǔn gbɛtɔ́ jí ná kplá wá kɔn, bɔ è ka kplá wá kɔn lě ɔ́, è nǎ ɖo atínkɛn nú we. È nɔ ɖo atínkɛn nú azɔn ɖokpó bɔ vodún fó nú mɛ. È ɖo atínkɛn nú azɔn ɖokpó bɔ vodún ná fó nú we. Vodún fó nú we ɔ́, è ɖ'ayǐ nú we ɔ́, é ná gbɔ adǎn e ɖo gbigbo wɛ ɔ́, é ná gbɔ adǎn nɛ́. Gbɛtɔ́ nɔ ɖo adǎn ɖo gbɛtɔ́ gbo wɛ bɔ é nɔ wá kɔn bó ná wa nǔɖé kɔn, bɔ adǎn tɔn nɔ gbɔ. Bɔ sans ma nyí vodún ɔ́, hǔn vodún gǒlo vodún tlɔ́n ɔ́, é ɖo dandan mɛ. Fo jɛ́n ná fó nú hwɛ̌ dandan, cóbɔ a ka ná yí. A ka yí ɔ́, adǎn ɖo gbigbo wɛ ɔ́, é ná gbɔ adǎn nú we. Mǐ mɛ sukpɔ́ kɔn nɔ tunwun ǎ. Mǐ vɛ́ sín ɖɔ mǐ tlɔ́n ɔ́, mǐ nɔ ɖó kwɛ́ azɔn ɖokpó wɛ sín. Tlɔ́n ná kwɛ́ mɛ égbé ǎ. Nǔ e ɖo wiwa we wɛ, bɔ a mɔ vodún wɛ ná gbɔ nú we hwɛ̌, bɔ xwe ná jɛ wú. Vodún towe xwe jɛ wú ɔ́, é ná jɛ fí e é ná jɛ bɔ a nǎ yi kɔn bó ná ɖɔ xó nú azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó, é ná gbɔ nú we, é ná jɛ fínɛ́ hwɛ̌. É má jɛ fínɛ́ ǎ, yi kɔn ɔ́, é ɖo xó ná ɖɔ nú we, é ɖo nǔ ná bló azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ǎ. Adǎn we wá wɛ ná gbɔ nú we hwɛ̌, bɔ xwe tɔn jɛ lo ɔ́, bɔ é lí dǒ ayikún ɖo xó nú azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó, é ná se nú we. Azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó, é ná gbɛ́ nyɔ̌, é nɔ gbɛ́ nyɔ̌ ǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, Yɛsu ɔ́ nɔ ɖo yiyi wɛ. Yɛsu ɖě, Yɛsu ɖě, a bló saɖagan, a bló pita, a bló pita, a hɛn hun ta, bó ná bɛ́ ɖidó. Vodún ɔ́ jínjɔ́n ayǐ nɛ́. Amɔ̌ nǔ e ɖo gbigbo e se bɔ a ɖo yi tlɔ́n é ɔ́, é jínjɔ́n ayǐ nú we, adǎn nɔ gbɔ. É nyɔ́, mi se zán ɖé din ɖɔ jí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ mi ɖo ɖiɖɔ mì wɛ ɖɔ è nǎ bló peta, è nɔ bló saɖagan. Mi nɔ wá se hwenu ɖɔ jí ɔ́ vodún ɔ́ nɔ byɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n bɔ è nɔ lɛ́ hlɔ̌nhlɔ́n. Hwetɛ́nu é ka ná byɔ́ mɔ̌ dó vodún tlɔ́n ɔ́? Gǒlo vodún ɔ́, nǔ e nyí bɔ mɛxó lɛ́ɛ dó lǒ é ɖɔ jí mɛ ní ɖějí kan yɔ̌yɔ́ wɛ, é kún nɔ wɛn ó. Nyí ɖɔ nǔɖé ɖo gbigbo we wɛ, Hwɛ mɛ nyí hunnɔ ɖésú, bɔ a fɔ́n bɔ nǔ kpácá we, bɔ a kanbyɔ́ vodún towe ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n a ná ɔ́, a ná hlɔ̌nhlɔ́n e sixú gbɔ adǎn nú we. Sɔ ɔ́ si lɛ́ sɔ lɛ́ byɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n, bɔ a lɛ̌ ná. Hǔn vodún ɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n jí é nɔ wa azɔ̌ dó, ɖó mɛ ɖokpó ɖokpó ta. Hwɛ mɛ e kplá agun ɔ́, vodún e byɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n atɔn jɛ́n wa nǔ dó agun ɔ́ jí, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ jí. Nukɔn yi vodún tɔn, mɛ ma ɖo hlɔ̌nhlɔ́n mɔ wɛ ǎ, é nɔ vɔ da. Tɛ́ ka nyí hlɔ̌nhlɔ́n vodún ɔ́ tɔn? Tɛ́ ka nyí hlɔ̌nhlɔ́n bɔ mɛ nɔ ná? Hlɔ̌nhlɔ́n vodún níná wɛ nyí ɖɔ jí mɛ ɖé, è dó aja mɛ sín n'i. É ná mɔ gǎn, bó dó gbɛ́ nǔ xwé kɛntɔ́ zɔn kɛntɔ́, bǒtɔ́ azǐtɔ́, avǐtinɔ gbɛ̌ɖótɔ́. Mɛ cí te ɖɔ gbɛtɔ́ tɔn kún ná nyi agbǎn jí fí ɔ́, vodún nyí hlɔ̌nhlɔ́n jɛ glǎ dó mɛ lɛ́ɛ jí, bó nɔ zé kpo jǐví tú nǔ bǐ bó nɔ gbɛ́ nyɔ̌nu yě. Azěva jɛ zě dó ayǐ cí te é nɔ gbɛ́, nǔ ɖěbǔ e blǎ é nɔ gbɛ́ bǐ kpíɖíkpíɖí. Nǔ e nyí hlɔ̌nhlɔ́n. Mɛɖaxó, mi ɖɔ nú mì, nɛ̌ gbɔn tlɔ́n ɔ́ mɛ gěgé wá ɖo wǎn yí ná égbé wɛ sɔ mɔ̌? Nǔ e zɔ́n bɔ tlɔ́n ɔ́ mɛ gěgé wǎn yí ná wɛ ɔ́, má ɖɔ ce hwɛ̌, ɖó nyɛ ɖo fí din ɔ́ yí communion, bó lɛ́ bló effusion. Un nɔ xa yɛhwe nú mɛ gbɔn dotóxwé dotóxwé. Tlɔ́n jɛ́n ka mɔ có gbɔjɛ́. Hǔn nǔɖé zɔ́n bɔ mɛ gěgé ɖo tlɔ́n yí égbé din ɔ́, adǎn jɛ́n wɛ, nǔ e ɖo mɛ gbo ɔ́ jɛ́n wɛ. È nɔ yí wǎn nú mɛ bó ná tlɔ́n mɛ ǎ. Mɛ e ka nɔ ɖó kwɛ́ lɛ́ɛ mɔ, mɛ lɛ́ɛ ɖó kwɛ́ bó ná zé tlɔ́n jó n'i é ɖo mɔ̌ ǎ. Mɛ lɛ́ɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ nukún ce mɛ ɖo tlɔ́n mɛ ǎ. A si ɖó kwɛ́, a si kɔn kwɛ́ ma ɖó. Tlɔ́n fó nú we ɔ́, è nǎ ná we. Sɔ ɔ́, nǔ e wa nú we lɔ a nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú. Nǔ énɛ́ zɔ́n bɔ mɛ sukpɔ́ ɖo tlɔ́n kún wá wɛ nɛ́. Bien avant ça, mǐ nɔ mɔ vodún tlɔ́n, mǐ mɔ gěgé mǐtɔn ɖo vodún tlɔ́n mɛ, mǐ nɔ mɔ vodún ɖěvo bɔ d'é wú, bangélé kpó é kpó é kpán. Kancícá tɛ́ ka ɖo vodún bangélé kpódó vodún tlɔ́n kpán tɛ́ntin? Nǔ e ɖo vodún tlɔ́n kplakani kpódó bangélé kpó sín tɛ́ntin kpó jɛ vodún tɔn lɛ́ɛ bǐ jí yɛ ɔ́, é dó agba. Ɖó mǐ mɔ ɖo azɔ̌ mɛ din ɔ́, mɛɖé nɔ nyi xó sɛ́ dó mɛɖé, mɛɖé nɔ nyi xó sɛ́ dó mɛɖé. Hǔn papá ɔ́, é wá kɔn ɔ́, nǔ ɔ́ wá kɔn lě ɔ́, bɔ é yí ɔ́, é ná nyi sɛ́ dó mɛ e mɔ ɖɔ jí é ná sixú kpé nǔ ɔ́ bó bló azɔ̌ ɖokpó azɔ̌ ɖokpó ɔ́, é ná nyi sɛ́ dó mɛ ɔ́ gɔ́n. É wɛ nyí bangélé, sakla, kɔnfó, nana blewa, zogbe, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, papá sín gɔ̌ ná vǐ tɔn bó nɔ zɔ́n azɔ̌ ɛ. Ɖó mɛɖaxó nɔ sɛ tɛn fí ɖé ǎ. É kɔn nɔ lɛ kpó ɔ́ mɛ ǎ. É fɔ́n bó yi yɛtɛn bo yi wá wɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ é nɔ lɛ́ gɔ́ ná ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́, é zɔ́n azɔ̌ yi wɛ, bɔ é nɔ wa azɔ̌ n'i. Mǐ ka nɔ se ɖo toxo ɔ́ mɛ lɔ ɖé mɛ e tɔn nɔ lɛ́ɛ ɔ́, azětɔ́ wɛ nú yě. Xó jɔ xó wɛ xó mɔ̌kɔtɔn. Ɛɛn, nǔɖé zɔ́n bɔ mǐ ma si gbɛ́ ǎ. Ɖó gbɛtɔ́ ɖokpó jɛ mɛ ɖěvo sín hɔntogbó jí. A tunwun mɛ ɔ́ ǎ, hwɛ kpo cá nǔ ɖěbǔ ǎ. A ka jɛ hɔntogbó tɔn jí, bɔ dandan có a byɔ́ xwé gbe ɔ́, a ɖɔ bǒ ɖe azě ɖe ǎ. Nɛ̌ mɛ ná ylɔ́ we ɖɔ? É ná ylɔ́ hwɛ ɖésú ɖɔ azětɔ́. Hǔn tlɔ́n ɔ́ yɛ ɔ́, é gbɛ́ nǔ bǒ hwɛ ná zě. É wɛ zɔ́n nɔ ylɔ́ mǐ ɖɔ azětɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ bǐ dó lo, amɔ̌ ɖɔ mǐ wá tlɔ́n kɔn, alǐnnyánú nukɔntɔn e mi nɔ zán xá mɛ wɛ nyí globisi. Fítɛ́ hwenu xó ɔ́ ka gosín ɖo globisi ɔ́ kpódó vodún tlɔ́n kpó tɛ́ntin? Ɛɛn, globisi ɔ́, vodún tlɔ́n ɔ́ hwɛ̌ ɔ́, nyǐkɔ mǐ ná wɛ nyí nyǐkɔ ɖě ná nɛ́ nɛ́ ǎ. È nɔ wá ná nyǐkɔ vodún ɔ́ Yɛsinsɛn ɔ́ yɛ wɛ. Ɖó mǐ se ɖo yɛhwewéma mɛ ɖɔ mǎna ja ɖo gběxló mɛ, bɔ è ɖu. Gló ɔ́ mǎna wɛ. Mǐ ɖɔ mǐ ná nǔɖuɖu vodún ɔ́ bɔ é ɖu gló ɔ́, é nɔ nyɛ. É wɛ nɔ dó gbɔ azɔn ná. É wɛ nɔ wa ɖagbe nú nǔ. Hǔn kancícá e ɖo tlɔ́n kpódó gló ɔ́ kpó mɛ ɔ́, é nyí nǔ bó gblé kpɔ́n gbeɖé ayǐkúngban jí fí ǎ. Nǔɖuɖu tɔn nɛ́. Nǔɖuɖu tɔn nyí gló ɔ́, bɔ è nɔ ná ɛ. Bɔ é nɔ byɔ́ ɖě ba é ɖe ɔ́, é sì byɔ́ we, é sì byɔ́ ɛnɛ, é sì byɔ́ 40. Ɖě jló é wɛ é nɔ byɔ́. Mi gosín gló ɔ́ jí, mǐ mɔ ɖɔ bisí gló ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ atín kan mɛ è nɔ mɔ ɖe. Kancícá tɛ́ ka ɖo atín e è nɔ dó lě, bɔ é nɔ wú ɖɔ é, ɖo vodún tlɔ́n kpódó mi kpán tɛ́ntin kpódó atín kpó tɛ́ntin ɔ́, kancícá tɛ́ ka ɖo atín ɔ́ kpódó vodún ɔ́ kpó tɛ́ntin? Ɛɛn, é ɖɔ mǐ xwedó vodún ɔ́ kpɛɖé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ cícá ɖo tɛ́ntin mǐtɔn. Ɖó gló ɔ́, atín wɛ nyí, bó kɔn nɔ sɛ́n, bɔ vodún nɔ ɖu, bɔ mǐ lɔmɔ̌ nɔ ɖu. Mǐ ɖó ná dó atínsínsɛ́n. Hǔn atín ɔ́, tlɔ́n cá mǐ kpó atín kpó, bɔ dandan mɛ ɔ́, tlɔ́n hǔn ɖó ná dó atín. Ɖó gló vodún ɔ́, sínsɛ́n wɛ nɔ ná, bɔ é wɛ tlɔ́n nɔ ɖu, é wɛ mǐ lɔmɔ̌ nɔ ɖu. Mǐ ɖó ná dó atín dandan, hǔn mǐ cá mǐ kpódó atín dídó kpó ɔ́. Có mǐ ná jó tɛn dó mɛɖaxó Marius Mikɔ bɔ é ná sú ta nú nǔwiwa, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ jí ɔ́ mɛ lé vodún tlɔ́n bónú un ja ɖuɖu gbé ló mi ɖɔ zan ɖé jɛ́n nɔ ɖu atínkɛn e nɔ wá jɛ akɔ xá vodún tlɔ́n ɔ́ nyí atínkɛn ɖuɖu ɔ́, bónú ná jɛ akɔ xá vodún tlɔ́n ɔ́, alɔkpa tɛ́ è kɔn nɔ zɔn bó nɔ wá jɛ akɔ xá vodún tlɔ́n bó nɔ ɖu atínkɛn ɔ́, é nyí ɖokpó. Adǎn tɛ́ ka ná mɛ gbo wɛ káká bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ mɛ jó nú tlɔ́n, è nǎ sɔ́ mɛ sɔ́ jó nú tlɔ́n? Nǔ e ɖo mɛ gbo bɔ è nɔ sɔ́ mɛ jó nú tlɔ́n ɔ́, wɛ nyí ɖɔ gbɛtɔ́ mǐtɔn lě jɛ́n wɛ. É nyí sɛ́mɛzɔn ǎ, é ka nyí azɔn ɖo agbaza mɛ ǎ. Azɔn a jɛ bɔ é gló dotóo bó wá tlɔ́n gɔ́n bó tunwun gbɛtɔ́ wɛ. Hǔn gbɛtɔ́ jɛ́n ɖo mi nya wɛ. Nǔ ɖo mɛ yonu jɛ́n nɔ nya mɛ bɔ è nǎ mɔ tlɔ́n. Bǒ azě, nyǐ ná kán. Xwé ma nyɔ́ jɛ́n nɔ dɔn mɛ káká bɔ è nǎ mɔ tlɔ́n. Énɛ́ mi ɖɔ ntɛ́ ka nɔ ɖu vodún ɔ́ ná jí? Vodún ɔ́ nǔ e nɔ ɖu ɔ́ jɛ́n wɛ. A ɖu tlɔ́n jɛ́n wɛ a mɔ bisi, gɔ̌ɖu ɔ́, vɛ̌la, parfum, fɔ́fi, lama. Kasika tɛ nyí ɖo akpo ɔ́, é ná jɛ jí. É tɛ nyí kwɛ́ ɖěbǔ ɔ́, é ná jɛ jí. Bɔ è nǎ mɔ koklóví dandan bɔ è ɖo atínkɛn nú we, bó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ sixú. Hǔn nǔ e è nɔ mɔ bó ɖu vodún nɔ lɛ́ɛ nɛ́, è ɖu fɔ́ lɔ è nǎ dó su tɔn nú we. Su ɔ́, nǔ e ba mǐ ɖe jí mi ɖɔ xó dó nɛ́, tɛ́ ka nyí su vodún ɔ́ tɔn lɛ́ɛ? Su vodún ɔ́ tɔn ɔ́, ɖo klé mɛ ɖě e gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ nú mì gbɔn é ɖɔ jí a ɖu tlɔ́n ɔ́, a ɖǒ ná nyi gbɛsu. Bɔ lundi ɔ́ mǐ nɔ ɖu gǒ ɖo ǎ, vendredi mǐ nɔ ɖu gǒ ɖo ǎ. Aglǔzalan vɛ́ mǐ, nyatótó vɛ́ mǐ, abolí vɛ́ mǐ. Mǐ nɔ dó alɔ zɛ̌nví bó nɔ ɖu zɛ̌nví mɛ ǎ. Mǐ nɔ nɔ afɔvɔ́ bó nɔ lɛ wǔ ɖo ayǐkló jí ǎ. Mǐ kún nɔ nɔ nyɔ̌nu ba bó nɔ dlɛ́n afɔ ká afɔ nɔ jɛ kɔ́ mɛ ǎ. Mǐ nɔ nɔ blu mɛ ǎ. Mǐ nɔ dó afɔ vɛ̌ ǎ. Súnnu kún nɔ ba mɛ si ǎ. Mǐ nɔ tunwun mɛ kú ǎ. È ko nɔ blɛ́ mɛ ǎ. A nǎ ɖɔ xó jɔ xó nú gbɛtɔ́ e wá gɔ̌n towe ɔ́, é se d'é jí ɔ́, é nɛ́ ma se ǎ, a nǎ ɖɔ towe. Hǔn nǔ e ɖo tlɔ́n ɖuɖu mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Su ɔ́ ka ɖo dandan bɔ è ɖǒ ná nyi. Su ɔ́ nyɛ nɔ ɖe bó nɔ nyi ali ǎ, bɔ è nɔ xá tlɔ́n sín nǔwiwa bǐ jí bó nɔ yi nukɔn. Gbewán tɛ́ mi ka nyi ɖó mlá nyi sɛ́ dó to ɔ́ jí fí e mǐ ɖe din bɔ gbe tɔn vo sɛ tɔn vo ɖo tó nukún mǐtɔn lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́? Gbewán tɛ́ mi ka ɖó mlá nyi sɛ́ dó yě? Gbehwan ɖó bó ná nyi sɛ́ dó ɔ́, mǐ dó kú nú Mawu e dó jǐ kpó to kpó ɔ́, ɖɔ ɖěe é kó ɖo fɛ gbɔn mɔ̌ ní ná nɔ fɛ gbɔn ɔ́ nɛ́. Hǔn un dó gbe nú gǎn to sɔ́ sín do káká sɔ́ yi aga, sín aga káká wá do, ɖɔ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ná bló, bɔ sinsin ná se sagbó gbe, sagbó lɔmɔ̌ ná se sinsin gbe, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ dó hɛn to ɔ́ ná. Mɛ e ka ɖo kpɔ́ bó ɖo to hɛn wɛ kó hɛn gbɛ ɔ́, hǔn égbézán gbe ka nyí atín dídó, ma mɔ ɖɔ gbɛ wɛ ǎ é. Hǔn mǐ mɛ bǐ ná nɔ bǔbú, má dó wa to ɔ́ zɔ́ ná, bɔ fífá ná dó tíin. É nyɔ́, toví tosi, bǔ wɛ mǐ ná nɔ bó ná dó wa to élɔ́ sín azɔ̌ ná. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ nyí mɛ bó nɔ kpɔ́n Atlantique Web TV lɛ́ɛ é. Égbé tɔn ɔ́, é yi vivɔnu.